a low, low level tide water. Yes, at about 10, 11 in the evening will be impossible to cross bridges with this boat. This is not a working boat. This is a race boat. So, more soft. Grazie. Now you got it. Looking good. Quite, quite good. It's softer. His problem is wind. Oh. It's like a sail. Okay. Ciao. Stasera pastasuta dopia. Ah, mania de gradista che te tiri zo, varda che belo che so. So anca quela telecamera che me riprende. Ah, ma te sei in videochiamata? Ah, che ben che sbrisa. Anche lui, Instagram, Facebook. Sto mese che vien, Roberto dei Rossi el va in pension. Eh, sì. Ma no ghe crede nisun. Ma in scuela el cuore sta sempre in scuela. Eh, sì, sì. El cuore xe come crea, no? Sì, sì, xe vero. Xe ani che se va in pension. Magari un ocio ogni tanto, ma bisogna butarlo. Opure, se dixe boni, se nati a, bruto da dir, morarà. Sì. Questa non è Garrado dava che dava grande. Dava. Dai, Toni, vien. Varda, varda. Geneto. Adesso arriva il mio collega. me ferma, fa: "Ciò, che bela che..." Dixe che ti, qui da lavoro, ti governi. Deso che xe un fià de bava, sta qua te le comandi.